Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Muay Thai warriors clash and collide. Every hit breaks through the tide. Bangla Patong, where legends rise. Under bright lights, fist alive. Bangla fight night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Strike sharp like a lightning scream. Elbows cut through the opponent's dream. Muay MMA, the rhythm of pain. Victory, sweat, falls like rain. The crowd's alive, the air's a spark. Bangla Patong ignites the dark. Saturday night, the fists collide. And Phuket's heart, the fighters stride. Night, feel the roar. Cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Muay Thai fight night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามมวยบางลานะครับประจำวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ 2568 นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บรรยากาศสดๆนะครับของการถ่ายทอดสดโดยทีมงานนอกสนามนะครับกับการจัดมวยของสนามมวยบางลานะครับโดยมีโปรโมเตอร์ดาดี้นะครับซึ่งเป็นทายาทของคุณสมบัติสิงคารานะครับถือว่าเป็นโปรโมเตอร์หลักที่สนามมวยบางลานะครับ Good evening ladies and gentlemen, welcome to Bangla Boxing Stadium. We have appointment every Saturday night and today is the 27th December 2025 and Merry Christmas. We wishing everyone a wonderful day and success every year and forever. Alright, at the present at Phuket, we have the ceremony grand opening beach. Welcome to Phuket in the high season. And don't forget to check in at the Bangla Boxing Stadium when you have the chance. It's a vacation in Phuket. Come to join with us in watching the game is very exciting. Muay Thai is the real fights at Bangla Boxing Stadium. And thank you very much. Let's follow us all the times that we streaming live by YouTube channels under the name Bangla Boxing Stadium. Any other way that you can follow us by IG and in Facebook, the name is the same, Bangla Boxing Stadium. นะครับ And tonight would like to say thank you to promoter Mr. Sams and Mr. Dadi. Both of them unite and cooperation to organize MMA and Muay Thai, especially MMA in Phuket. We have only one stadium, just Bangla Boxing Stadium, that we organize MMA. Welcome the people who interested in the king of martial arts. Especially you come to Thailand, not only the food is very nice, it's also the sport that we call Muay Thai. The weapon from the body, the parts of the body, to hand, to knee, to legs, and to elbows. All right, and tonight it's a high season. A lot of the people come to support. And the main principle that we organize Muay Thai for conservation and for your entertainment. And Bangla Boxing Stadium, we have not the claimings or bettings in the stadium. So every score and points from the judge is fair. Fair with the Thai people or the foreigners that play Muay Thai.
Please make sure that every bout that we organize is a real fight. Sometimes the beginner with the beginners. And funny also, this is a Muay Thai, so we try to entertain when you have a time to watching the game with us at the Bangla Boxing Stadium. Welcome to be the family of Muay Thai. And we still giving shirts for everyone who visits in the stadiums. Very nice, designed by Bangla Boxing Stadium teams. We try to organize everything for looks good for everyone. Facilities ครับทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับเรามาเจอกันประมาณ3 ทุ่มนิดๆนะครับ3 ทุ่ม 5 นาทีจะมีมวยให้ชมกันทุกค่ำคืนนะครับก็อยู่ในระดับที่7 คู่นะครับซึ่งแยกมาเป็นมวยไทย5 คู่นะครับแล้วก็ MMA 2 คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เหมือนเดิมครับ MMA ชิงแชมป์1 คู่มวยไทยชิงแชมป์1 คู่นะครับส่วนคู่มวยที่น่าสนใจสำหรับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นมวยไทยคู่ที่1 คู่ที่2นะครับหรือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับอยู่ในพิกัด120 ปอนด์นะครับ118 ปอนด์ถือว่า2 คู่นี้เปิดหัวมานี่มันแน่นอนครับเพราะว่าทางด้านเพชรใหม่คุกกี้มวยไทยนะครับประเภทมัดหนักนะครับส่วนทางด้านกอเพชรก็อึดทนนะครับเรามาดูกันหน้าคืนนี้นะครับใครจะได้รับการชูมือไปนะครับส่วนทีมงานของกรรมการสนามมวยบางลาก็ยังเป็นธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับประธานเทคนิคติดตามไปด้วยสุริยากลัดเกลือนะครับสิทธิใจอินเอียดอันเลียดบูเดดามานะครับเอาละครับบรรยากาศสดๆนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆจากสนามมวยนะครับทางสนามมวยบางลานี่ถือว่าเป็นการจัดมวยประเภทสันทนาการนะครับไม่เน้นนะครับกับการเล่นการพนันนะครับไม่เน้นแล้วก็ไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตให้เล่นการพนันในสนามมวยนะครับฉะนั้นการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับคะแนนที่ออกมาถือว่าโปร่งใสนะครับทางนี้ทางนั้นก็ยังมีการสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยนะครับหรือว่าจะเป็นลูกไม้นะครับที่ใช้น็อกคู่ต่อสู้นะครับทางโปรโมเตอร์ก็ยังคงมีรางวัลนะครับเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับกับนักชกทุกคนนะครับไม่ว่าต่างชาติหรือว่าคนไทยนะครับเพื่ออนุรักษ์ศิลปะในการต่อสู้นะครับที่คนไทยเรียกว่ามวยไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมยอดฮิตนะครับของชาวต่างชาติด้วยนะครับตอนนี้ในภูเก็ตก็ถือว่าอิ่มมวยค่ายมวยเยอะมากนะครับทั่วภูเก็ตแล้วครับมากกว่าร้านอาหารซะอีกครับโดยตัวไปแล้วคนรังก็จะชอบแกงเขียวหวานนะครับต้มข่าไก่นะครับแต่ตอนนี้ค่ายมวยมากกว่าร้านแกงเขียวหวานแล้วครับครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งราฟาก็จะขึ้นเวทีแล้วครับพบบรรยากาศสดๆทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้หรือตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจตอนนี้เจอกับคุณราฟาก่อนครับ Ladies and gentlemen, boys and girls, fight fans from all over the world, welcome to Bangla Boxing Stadium's Saturday night super fights. Ladies and gentlemen, my name is Rafa. I am your host tonight, and it is my absolute pleasure to be here with you, ladies and gentlemen, in one of the most beautiful countries in the world, ladies and gentlemen, Thailand. Yes, congratulations, you've made it, and we hope you enjoy your holidays tonight and every other day and night. You are here with us on the beautiful island of Phuket, ladies and gentlemen. Welcome, Kopum Kap. Thank you very much. And welcome, yes, big round of applause for yourselves, man, of course. It is amazing that you're here with us tonight. Thank you. Welcome to Southern Thailand's biggest fight stadium, ladies and gentlemen.
You are now in the legendary Bangla Boxing Stadium. For the past 25 years, the home to the biggest, the baddest, the realest combat sports fights on the island of Phuket and southern Thailand, ladies and gentlemen. We are open 7 nights a week for the first time in the history of Bangla Boxing Stadium. 7 nights a week, ladies and gentlemen. And tonight, Saturday night super fights, ladies and gentlemen, the only fight night in the island of Phuket to bring together MMA, Muay Thai, as well as special guest DJs, and, in case you didn't know, breakdancing, b-boy shows, ladies and gentlemen. Coming your way tonight is also the most stacked international fight card you have seen, put together by tonight's fight promoters, ladies and gentlemen. Sam Cassidy from Sydney, Australia, and also Mr. D. Shout out to our fight promoters tonight, ladies and gentlemen. Shout out to our staff here at Bangla Boxing Stadium, our waiters, our waitresses, our bartenders. Make sure you tip them, please, if they are looking after you. Yes. Ladies and gentlemen, tonight's fight card is stacked with some incredible fighters from all over the world, and I will bring to you the nations represented on the fight card tonight. Ladies and gentlemen, we have fighters from Uzbekistan. Uzbekistan, ladies and gentlemen, yes. We have fighters from Iran. Iran on the fight card tonight, ladies and gentlemen, as well as Belgium on the fight card tonight, ladies and gentlemen. Kyrgyzstan, the Stanis are in the building tonight, ladies and gentlemen, as well as all the way from the Middle East, Kuwait on the fight card tonight, ladies and gentlemen. And of course, being we are in the Kingdom of Thailand, ladies and gentlemen, we have Thai fighters on the fight card tonight, and also the mighty Russia on the fight card tonight, ladies and gentlemen, as well as my personal favorite, of course, Australia, ladies and gentlemen, on the fight card tonight. Yes. Nice. And in case you guys are wondering, the cameras around the ring tonight, ladies and gentlemen, they are from the Bangla Boxing Stadium YouTube channel. Ladies and gentlemen, please like and subscribe. And by the way, we are going live to the world right now. So in case you feel like sending the YouTube link to your mum or your grandma back home right now, in case they can catch a glimpse of you at the legendary Bangla Boxing Stadium in Thailand on your holidays, you can do so right now, ladies and gentlemen. Bangla Boxing Stadium on YouTube live, but also you can watch all of the fights from the previous year. We have been celebrating at Bangla Boxing Stadium Saturday night super fights, ladies and gentlemen. So we have the fighters, we have the YouTube channel. What about you, ladies and gentlemen? Where are you from tonight? Welcome, beautiful people from all over the world. Hello to all of my people from Canada. Yes, Canadians, Canuts, hey, welcome. India. Where's all my people from India? Namaste. Kaise hai? Kaise hai? What about anybody from? Hang on, mate, hang on. China! Where's my people from China? Chinese people tonight. Ni hao ma. Jesse. Hun hao. Good to see you, thank you very much. What about our friends from the Middle East tonight? Habibi. Wayne Habibi. Wayne Habibti. Yes, shout out to you. Shukran kitir. Thank you very much. Anna Koyes kitir. Ente. Thank you, Habibi. Thank you so much for joining us tonight. What about our friends from, oh, you said it, South Africa. South Africa, how's it? How's it, bro? Welcome, good to have you. What about our people from Europe tonight? France. Where's our people from France tonight? Comment ça va? Ça va bien?
Thank you, man. Good to have you. Merci beaucoup, mon ami. Bienvenue, bienvenue. What about our friends from Italy, from Portugal? Grazie mille. Obrigado. Benvenuti. Benvenu. All of our friends from Spain. Special guest, celebrity chef in the building tonight, my friend Luis from España. ¿Cómo está, mi amigo? Bienvenido a toda mi gente de Latinoamérica, de España, de Sudamérica. Un saludo para todos los latinos presentes. Muchas gracias, bienvenidos. Thank you, Luis. What about our friends from Russia? Russian friends? Spasibo, brat. Thank you. Daktila. From Turkey. Turkey. Abi. Teşekkür, Abi. Thank you very much. What about our friends from Australia? Aussie, Aussie, Aussie. Aussie, Aussie, Aussie. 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 Aussie, Aussie, Aussie. We love you, Aussies. Thank you so much for joining us tonight, ladies and gentlemen. Enough about us, enough about me. Ladies and gentlemen, it is fight time right now, ladies and gentlemen. Are you ready? Introducing first, fighting out of the red corner, Petma. And his opponent out of the blue corner tonight, Pet. And as is tradition in Bangla Boxing Stadium and the land of Thailand, ladies and gentlemen, we have the official flower presentation time for our fighters tonight. And we have a very special guest all the way from France, ladies and gentlemen, from France. His name is Baptiste. Merci beaucoup, Baptiste. And of course, it is the official first fight of the night. Photo time, ladies and gentlemen. Thank you very much. 2 photos, ladies and gentlemen. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome back to Super Saturdays down here at the infamous Bangla Boxing Stadium in Phuket, Thailand. My name is Sam Cassidy, joined by the one, the only Dr. Ken. Tonight we have 7 bouts on the card, Muay Thai and MMA bouts. Fighters ranging from all over the world: Uzbekistan, Russia, Iran, Bulgaria, Kyrgyzstan, Kuwait, Australia and the Kingdom of Thailand. We have come back once again, Mr. Sam from Australia. This is the promoter. Thank you for having me again, Dr. Ken. Always a pleasure to sit beside you. First fight of the night is in the ring. We will take our moment now for the King's Anthem. Thank you very much, ladies and gentlemen. With referee ready and the fighters ready, ladies and gentlemen, are you ready? For fight number 1 tonight, ladies and gentlemen,
action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 110 pounds. He represents his gym, Cookies Muay Thai, fighting for the Kingdom of Thailand. Thailand, ladies and gentlemen, his name is Kickboxing. Good luck, son. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, also weighing in at 110 pounds. His gym, Sortavep. His nation, Thailand. Thailand, ladies and gentlemen, his name is Kopet. Good luck, fighters. Thank you, Ref. The one, the only, the man himself, Al Rafa of Kandy, Thailand, the MC for the evening and every Saturday evening down here at Bangla Boxing Stadium. Pet Mai from Cookies Muay Thai takes on Kopet from Sor Tavep. Thailand versus Thailand in the 110-pound weight division. First fight of the night presented to you again down here at the Super Saturdays at Bangla Boxing Stadium. นะครับขอบคุณคุณราฟานะครับที่เป็นโฆษกประจำสนามมวยบางลาในของค่ำคืนวันเสาร์นะครับทุกๆค่ำคืนวันเสาร์นะครับวันนี้เรามาดูมวยคู่แรกกันนะครับในพิกัด110ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็มาจากประเทศไทยนะครับส่วนทางด้านมุมแดงนี่ก็คือเพชรใหม่คุกกี้มวยไทยประเภทเจาะยางกว้างกระจกหมัดหนักนะครับเตะหนักนะครับเจอกับทางด้านเกาะเพชรสอทวีปนะครับทางด้านมุมน้ำเงินมาลองดูว่าทางด้านเกาะเพชรนะครับจะเหนียวแน่นได้แค่ไหนนะครับวันนี้ชื่อเกาะเพชรแม่จะต้องเหนียวหนึบแน่นอนนะครับมาดูว่าเพชรใหม่จะทำให้ล้อหน้าหรือล้อหลังของเกาะเพชรรั่วหรือเปล่านะครับส่วนผู้ชี้ขาดบนเวทีก็เป็นสุริยากลัดเกลือนะครับทางสนามมวยบางลาก็เน้นอยู่ที่3ยกนะครับไม่ต้องการให้นักมวยออกมาเต้นนะครับอยากให้ออกอาวุธนะครับซึ่งมีรางวัลให้กับนักมวยที่ออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยนะครับได้สวยงามแล้วก็ชนะคู่ต่อสู้นะครับในประเภทน็อกนะครับก็จะมีรางวัลจากโปรโมเตอร์ดาร์ดี้แล้วก็มิสเตอร์แซมนะครับจากออสเตรเลียแม่เงียบหายไปออสเตรเลียหลายวันนะครับไปสัมมนาวันนี้กลับมาแล้วครับคุณแซม Welcome back once again Mr. Sam And thank you again for your lovely introduction there, Dr. Ken. Always a privilege to sit beside you. Again, ladies and gentlemen, tonight 7 bouts on the card, 5 Muay Thai and 2 MMA mixed martial arts bouts for the evening. Always a pleasure as we round out our last Super Saturday for 2025. A massive thank you from myself as the promoter of this evening to everybody at Bangla Boxing Stadium and all the competitors that have competed on these Saturday night events. We look forward to having an even bigger and better 2026. เอาละครับเริ่มคู่แรกมาปัดหัวตัวเต้านะครับทางด้านมุมแดงนี่คือเพชรใหม่คุกกี้มวยไทยนะครับทางด้านมุมน้ำเงินก็เพชรสอทวีปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานสาวสวยนะครับริงเกิลนะครับจากแคนดี้ไทยแลนด์น้องพลอยนะครับคนนี้ Always good, just in case we forget what number round it is, Dr. Ken, the lovely girls from Kandy, they will remind us. Yes, very nice. Sometimes we forget to count to 3, so... Sometimes I lose the rounds. Yes. So which round? Because just only looking for the ring girl. The beautiful girls there from Kandy, Thailand, that young lady Ploy, been a staple of the game as well. She's been out here as the ring girl for the past few months. Very beautiful young lady and keeping us informed. And here we go, ladies and gentlemen, with fight 1 of the evening, round 1. ยกที่1เริ่มขึ้นแล้วครับทางด้านเพชรใหม่มุมแดงนะครับแม่มาวันนี้ตัวเนื้อตัวทางด้านกรอเพชรถือว่าไม่ธรรมดานะครับพยายามที่จะเจาะขาล่างมาก่อนนะครับมวยนี้คู่นี้ประเภทเดียวกันนะครับมาอยู่ที่ว่าวันนี้ใครจะทนอาวุธของใครได้มากกว่ากันนะครับแต่ทางด้านกรอเพชรนี่มีแทงยาวๆนะครับเพชรใหม่นี่แทบจะพูดได้ว่ามีมัดกับเตะนะครับที่เป็นอาวุธตีหน้ากลัวแม่วางขวาวางซ้ายมาครับทางด้านกอเพชรสอทวีนะครับเริ่มแรกก็แม่ทางด้านกอเพชรปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first have to clinching because the regular is good punching and low kick this is the technique of the fighter have to know about the opponents
Pet Mai looked like he is made of muscle. He'd be very strong punching and low kicking range, you can see. Oh, nice. And here he goes unleashing the hands there with a nice combination, finishing with the low kick. A lot of strength and conditioning, I think, done by Mr. Pet Mai. He looks in very good condition. แม่เตะกันคนละทีอีกคนเตะบนเตะล่างนะครับความน่ากลัวก็น่าอยู่ที่คนเตะบนนะครับเตะล่างนี่อย่างดีก็ล้มนะครับถ้าพลาดมาข้างบนนี้อาจจะโดนก้านคอได้นะครับเกมยังไม่เร่าร้อนเท่าไหร่นะครับนี่ครับขวามาทางด้านกรเพชรสอทวีขวามาอีกทีหนึ่ง Pet Mai just seems to be having a little bit of trouble with the distance here. Kopet just a little bit taller and really getting those right kicks up high onto the guard there, making it hard for Pet Mai to return any quick boxing. ยังเดินเข้าหานะครับแม่ประเภทนี้ต้องเดินติดๆนะย้ายกรเพชรได้ออกอาวุธยาวๆนะครับเตะขวามาทางด้านเพชรใหม่คุกกี้มวยไทยนะครับโอ้โหลูกนี้แม่แทบจะเป็นรามาสูรกว้างขวางแล้วครับศอกลูกนี้ Kopet really using his distance management very well here, coming in really quick and fast with the hands over the top to drop that elbow, kicking on the outside. ครับหมดยกที่หนึ่งครับ I think Pet Mai is going to have to kind of bite down on the mouth guard a bit, Dr. Ken, and start pushing forward to get his boxing combinations working here. ครับทางด้านความคิดเห็นของคุณแซนนะครับว่าเพชรใหม่จะต้องเดินเร็วกว่านี้นะครับเกมถึงจะดูเดือดนะครับวางขวายาวๆมาทางด้านกรเพชรนะครับนี่ถือว่าแก้มาอย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้มวยหมัดเข้ามาถึงตัวนะครับต้องใช้อาวุธประเภทยาวๆ This is a technique from the blue corner. Have to use the weapon is too long, like a push kick or kick. Yeah. Because they have to stop and defense the game. Because red corner is good punching. When the red can come to close, he can hook body shots and cross. Yeah. Is dangerous. Very smart work there from Kompet. Long distance, using his artillery from there, like you said, the push kicks and the body kicks. Also the height that he's choosing to throw the body kick. He's coming just a little bit higher, more closer to the shoulders to make sure that Kompet's hands must be up high. เช็ดตัวกันนิดหน่อยครับเอาวัสลินออกนะครับถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบวางขวาโอ้ลื่นนะครับลูกนี้ไม่ได้โดนอาวุธนะครับแม่ลื่นนะครับภาษาใต้เขาเรียกรีดนะครับรีดสปรีดสปลาดนะครับลูกนี้เอาทางด้านเพชรใหม่เจาะกามาเตะกามาเอาละเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วความร้อนแรงอยู่ที่ทางด้านมุมแดงนะครับเหมือนกับกางเกงไม่สีแดงเดินไม่มีแดงนะครับไม่สีแดงแม่ลูกนี้แม่กอบเพชรพยายามที่จะตีทับหลังมานะครับ Just like we said, Pet Mai coming a lot more forward now, pushing the pace a lot harder, getting in with that low kick and then letting his hands go. Starting to make a little bit of trouble there for Kopet. แต่ทางด้านเพชรใหม่ก็ต้องระวังหมัดของกรเพชรเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปง่ายๆนะครับอาวุธยาวแกมีขวางขวามาต่อยขวามาช้าไปนิดนึงครับจังหวะเพชรใหม่พยายามที่จะขวางหน้านะครับอ้าวแม่ A lot of forward pressure here coming now from Pet Mai. There's low kicks starting to add up, working into those boxing combinations in the corner. Slowly starting to change the tide now as Pet Mai. I think he's going to head back to that low kick right there. นี่แหละครับเกมของเพชรใหม่คุกกี้มวยไทยนะครับถูกนับครั้งแรกไปไม่น่าจะไหวนะครับแม่ชนะน็อกไปในยกที่2นะครับทางด้านเพชรใหม่คุกกี้มวยไทย Look like the game of the race corner is slowly, but maybe we don't know about the plans of the second. Yes, they did a great job there closing the distance. Because sometimes the second talk with them, we don't understand that. Like in the second round, we have to speed the game, and then successful by low kick. Yes, as we said at the very start, he's a very powerful young man. You can see he had a lot of power behind his punches, and those low kicks only took a few low kicks to really stop Kopet in his track, and then the unleashing of the hands. Game plan well executed from one of the smarter gyms on the island, to Cookie's Muay Thai. They have one of the best coaches down there, and Cookie himself,
would have established the game plan in between rounds there, and beautifully executed there by Pet Mate to take the TKO in round 2. แม่สุริยานี่เซฟนักกีฬาไว้ก่อนนะครับ Ladies and gentlemen, forfeited on the second round. The winner by KO. Ladies and gentlemen, the winner, red corner, hot by Cookie Muay Thai, Thailand. แม่เปิดหัวมาก็เดือดเสียแล้วครับคู่แรกส่วนทางด้านคู่ที่สองนี่แม่ทางด้านคุณแซมนะครับ Present to show in Bangla Boxing Stadium in the red corner เจเล่พี่ชายมวยไทยนะครับนี่คือมวยของโปรโมเตอร์นะครับ Yeah, one of my boys up next, Jay Lee, young up and coming fighter, spent a little bit of time down in the southern parts of Thailand getting himself established, and now one of the most sought after trainers in my gym, fights in Southpaw. Very, very talented young kid, so interested to see how he goes. So he's up against very, very, very tough competition from one of the biggest gyms and the best gyms in Phuket, Phuket Chalong Muay Thai. So bit of a tough task for my young boy Jay Lee tonight, taking on Petmachon, coming out of the infamous Phuket Chalong Muay Thai. But we'll see how he goes. Only time will tell, Dr. Ken. ครับคู่นี้แม่ศึกสายเลือดนะครับทางด้านมุมแดงนี่ในทีมงานของคุณแซมนะครับจากออสเตรเลียส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่ก็ภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับซึ่งเป็นเวทีมวยที่ฝึกฝนนักมวยแล้วก็เข้ามาส่งประกวดนะครับที่สนามมวยบางลานะครับ First fight TKO tonight, and we are bringing you another 6 fights tonight, ladies and gentlemen, including 2 championship fights for MMA and Muay Thai at Bangla Boxing Stadium Saturday night super fights, ladies and gentlemen. It isn't only about the fighters and the nations that they represent, ladies and gentlemen. It is also about the gyms, the gymnasiums and the fight academies that they fight out of, ladies and gentlemen. And tonight I will be doing my best to pay my respects to the organizations that train and get the fighters ready to be here in the ring tonight, including some incredible international standard fight gyms on the island of Phuket, ladies and gentlemen. But right now, it is fight number 2 time, ladies and gentlemen. This is Muay Thai action. Introducing, out of the red corner, Jerry! His opponent, out of the blue corner tonight, Pet Mahachon. Fight number 2 of the evening, ladies and gentlemen. Referee ready. Fighters ready. Ladies and gentlemen, are you ready for fight number 2 tonight? Muay Thai action, ladies and gentlemen. Introducing to my left, weighing at 123 pounds and fighting out of the red corner tonight, representing his gym, the mighty, the famous Pichai Muay Thai in Rawai, Phuket. Ladies and gentlemen, fighting for his nation, the Kingdom of Thailand. Ladies and gentlemen, his name is Jelly. Blackburn. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, also weighing in at a lean and mean 123 pounds. He represents Phuket Chalong Muay Thai and MMA gym in Chalong. His nation, Thailand. Thailand. His name is Pet Mahachon. Thank you, Ref.
ครับนี่คือมวยคู่ที่2นะครับของค่ำคืนวันนี้นะครับทางด้านมุมแดงก็เป็นเจเล่พี่ชายมวยไทยนะครับทางด้านมุมน้ำเงินก็เพชรมหาชนภูเก็ตฉลองมวยไทย Alright, this is the second bout for tonight coming your way in the style Muay Thai once again. Both of them fighting weight in 123 pounds. This is the base weight for the Muay Thai. The power from the weapon is very fast and very powerful. We have the policy that organized Muay Thai just only 3 rounds because we would like to every fighter use the weapons all the times, because in case that Muay Thai fight in 5 rounds, round number 1 and round number 2, they just only check the dice stand and dancing, especially in the final rounds. The round number 5, if they know the games is winner, he try to avoid, so sometimes it's not exciting and it's not fair for the people who love in Muay Thai and come to watching and buy the ticket. So the main principle of Bangla Boxing Stadium, we try to organize every bout is to start to fight from the first round until to the final rounds. And number 3. ทางด้านเจเล่นี่จากพี่ชายมวยไทยนะครับส่วนทางด้านเพชรมหาชนก็ภูเก็ตฉลองมวยไทย MMA นะครับทางด้านพี่ชายนี่ก็อยู่ในโซนของราวัยนะครับส่วนทางด้านภูเก็ตฉลองก็อยู่ในโซนของฉลองนะครับอยู่ใกล้ๆกันมาดูว่าขุนเข่าจากด้านมุมแดงกับแข้งซ้ายหน้าสวยๆนะครับจากเพชรมหาชนใครจะดีกว่ากันยกที่1 on the first round. 100% the red corner is the good for the knee and clinching style and the elbow. The blue corner is good front kick and spin around and cross by the right side. So the game is defense of the fighter. ทางด้านเจเล่นี่ถือว่าเป็นขุนเข่าได้เลยนะครับส่วนทางด้านเพชรมหาชนนี่ซ้ายหน้าเร็วๆซ้ายหน้าแม่นๆนะครับหมุนออกข้างวางแข้งต่อยมัดนะครับไหนก็พอไปได้นะครับมาดูว่าวันนี้ทางด้านเจเล่จะหลงแข้งหรือว่าทางด้านเพชรมหาชนหนีไม่ออกนะครับวางขวาไปทางด้านเจเล่ถือว่าชื่อชั้นคู่นี้อยู่ที่เจเล่นะครับแต่ความสดนี่อยู่ที่ทางด้านเพชรมหาชนมหาชนพยายที่จะถีบซ้ายมาก่อนนะ The Blue Corner try to defense and stop the game by the push kick. This is the technique of Muay Thai is very nice. 1-2 from the blue corner Pet Machon and try to get push kick, left kick from the red corner. Low kick. All right, nice. Now both of them use the same style, punching first and use the low kick. Left kick from the blue corner is nice. That I told you in the first time that the blue corner is good front kick, push kick. วางซ้ายมาอีกทีหนึ่งนะครับทางด้านเพชรมหาชนถือว่าซ้ายจัดทีเดียวนะครับทางด้านเพชรมหาชนถ้าเจเล่เดินช้านี่แม่กินซ้ายไปแน่นอนครับขวางขวาไปทางด้านเจเล่นะครับหมดยกที่1 the end of the first round ครับยินดีต้อนรับนะครับ
สนามมวยบางลายินดีต้อนรับทุกชาติทุกประเทศนะครับท่านผู้ชมคนไทยที่อยู่ใกล้ๆนะครับมาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมแวะเวียนเข้ามาสนามมวยนะครับมาดูสดๆทางสนามมวยนะครับซึ่งโปรโมเตอร์ดาดี้แล้วก็มิสเตอร์แซมจากออสเตรเลียนะครับร่วมมือกันทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับส่วนวันปกตินะครับวันปกติในสัปดาห์มีทั้งหมด7วันนะครับส่วนวันเสาร์นี้จะเป็นของคุณดาดี้นะครับที่ดูแลแล้วก็บริหารนะครับส่วนอีก6วันก็จะเป็นดร.สมบัติสิงคลานะครับหรือว่าหมอเบสของชาวมวยพวกเรานะครับแล้วก็หมอมาศนะครับถือว่าเป็นโปรโมเตอร์หลักนะครับวันเสาร์นี้มอบให้ลูกชายสืบสานต่อนะครับยกที่2 on the second round look like the red corner have to switch the game to clinching style because if standing check the dice stand and far away the blue corner is use the front kick is better หวังซ้ายมา both of them try to use the left kick Yep, from the blue corner. Block. Oh, nice. Red corner have the good block also, but have to speed the game because his game is the war of the knee. Nice. Low kick from the blue corner. Man, double kick from the left side. The blue corner, very nice.เทเล่ช้าไปหรือเปล่าครับแม่มากลางยกที่2แล้วครับต้องเดินเร็วกว่านี้นะครับ Like the red corner have to speed the game more because his style is clinching. Right kick.แม่ 1-2 from the red corner right kick nice ก็ถือว่ายังช้าอยู่นะครับทางด้านมุมแดงยังผ่านแข้งซ้ายของเพชรมหาชนไม่ได้นะครับหมดยกที่2 The end of the second round ก็ต้องขอบคุณสาวสวยๆจากแคนดี้ไทยแลนด์นะครับในทีมงานของคุณราฟานะครับแหมขึ้นมาโบกไม้โบกมือนะครับสร้างสีสันให้กับสนามมวยนะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับมาดูยกสุดท้ายนะครับนี่คือ the final rounds แม่เกมของเจเล่ช้าไปนิดนึงครับเกมของเจเล่
เล่ตีเพชรมาจนล็อกคีบเด้งมาตีเอาเพชรมาจนนี่แข้งซ้ายแกถือว่าน่ากลัวนะครับถ้าช้านี่แกกินฟรีหมดนะครับซ้ายแกยังคงน่ากลัวนะครับ The Blue Corner have the good front kick เอาขวางหน้าแล้วตีได้ไหมครับตีโอ้โหครับซ้ายของเจเล่ขวามาอีกทีหนึ่งแม่มวยคู่นี้แม่มาเดือดเราตอนยกที่3นะครับเจเล่จะต้องเร่งอีกนะครับแม่พลาดลูกนี้ไปเสียอีกเอาละครับมาดูนะครับว่าทางกรรมการให้ไปทางไหนนะครับนักมวยกลางเวทีครับ Ladies and gentlemen, the fight finished on the final round. The winner by score. Ladies and gentlemen, the winner. เพชรมหาชนผู้กฉลองมวยไทยใน MMA Thailand ชูไปทางด้านเพชรมหาชนนะครับสายหน้าจัดนะครับLadies and gentlemen, make some noise and show some appreciation to the winner of fight number 2 tonight, out of the blue corner, Pet Mahachon, from the mighty Phuket Chalong Muay Thai and MMA gym.คู่ต่อไปก็ยังคงเป็นมวยไทยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นต่างชาตินะครับตอนนี้เจอกับคุณราฟาก่อนครับ Thank you very much, DJ G6, special guest tonight at Bangla Boxing Stadium, Saturday Night Super Fights presented by Candy. And speaking about special guests tonight, ladies and gentlemen, I'd like to pay respect to my partner in crime tonight, ladies and gentlemen, the voice of Bangla Boxing Stadium, Captain Nicky, ladies and gentlemen. Big round of applause for Captain Nicky, ladies and gentlemen. Thank you very much. It is time for fight number 3 tonight, ladies and gentlemen. We have Muay Thai action, then MMA coming your way, ladies and gentlemen. But right now, fight number 3, it is Muay Thai, the world's most devastating combat sport, ladies and gentlemen. And introducing, out of the red corner, Lewis. And his opponent out of the blue corner tonight, ladies and gentlemen, Usman.
Referee ready. Fighters ready. Ladies and gentlemen, are you ready? For fight number 3 tonight, Muay Thai action. Introducing first, fighting out of the red corner tonight, weighing in at 150 pounds. He represents his gym, Phuket, Chalong, Muay Thai and MMA. His nation, Australia! Ladies and gentlemen, make some noise for Lewis! And his opponent tonight, out of the blue corner, also weighing in at 150 pounds. He represents his gym, Sit Pirdabus, his nation, Uzbekistan. Ladies and gentlemen, Usman. And here we go, ladies and gentlemen, with bout 3 of the evening, our first international bout for the night. 150 pound. Lewis, Red corner. fighting out of Phuket, Chalong Muay Thai, representing Australia. And Usman, fighting out of Sit for the Dubs from Uzbekistan. คู่นี้ก็เป็นมวยไทยนานาชาตินะครับทางด้านมุมแดงเป็นลูอิสภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับแม่ถือว่าชนชาตินี้นี่เป็นกลุ่มนะครับถ้าขึ้นป้ายขึ้นชื่อมาว่าออสเตรเลียนี่ชาวออสเตรเลียผ่านไม่ได้นะครับสนามมวยยังไงต้องเข้ามาดูนะครับถือว่า FC เยอะที่สุดนะครับนัมเบอร์ 1เลยครับทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นอุสมานสิทธิ์ฟิลราวนะครับจากอุซเบกิสถานนะครับ 150-pound weight division for this fight tonight. Lewis fighting out of Australia, Usman fighting out of Uzbekistan. The first international bout for the night down here on Super Saturdays at Bangla Boxing Stadium. Yeah. Lewis, Also the next one, just only international competition, both of MMA and Muay Thai. Lewis there just finishing his Waikuru Ramoy, paying respect to his gym and all those who have come before him. Lewis quite a regular on the cards down here at Phuket. Seen him quite a couple of times now at Bangla Boxing fight nights. Very, very handy fighter from long range, got good punching, good kicks. Working on his clinch game as well, I believe. So interesting to see how he levels up. He hasn't fought for a couple of months now, so see how he goes against Usman, who we know we have seen before in an MMA bout. Quite a flashy striker, a lot of spinning attacks. So a lot of these Uzbekistani fighters, they have a lot of spinning back kick attacks, spinning back fists. So interesting to see if Lewis can play, keeping it with the simple game plan of traditional Muay Thai versus the flashy mixed martial arts striking of Uzbekistan. ทางด้านคุณแซมอธิบายได้ละเอียดเลยครับว่าทางด้านอุซเบย์นี่แม่ลูกกังหันต้องลมแล้วคือว่าสปินแบ็กฟิตกับลูกแบ็กคิกนี่ต้องระวังนะครับทางด้านลุยส์แต่ลุยส์นี่ก็ถือว่าประสบการณ์ตรงนี้ก็น่าจะเหนือกว่าทางด้านอุสมานสิทธิ์ฟิลราวนะครับมาแล้วครับแบ็กคิกนะครับตามที่คุณแซมบอกนะครับแม่หมัดขวาทางด้านลุยส์ Right on cue there, Dr. Ken, a spinning back kick in the first minute. A clash of styles here, traditional Muay Thai versus mixed martial arts striking. แม่1-2ทางด้านมุมน้ำเงินมาต่อยมาทำตัว1-2มาอีกทีนึงโอ้Mr. Sam what are you forecast nice the game finish 100% because it's so pain it's back kick because all the weights from the opponents on your stomachs nice oh the game is short Like seeing the future, Dr. Ken, it pays to know. Yeah. The ring, that's what we always do down here at Bangla Boxing Stadium. It's very dangerous these actions back kick Be right across the liver there, so he'll be in a lot of pain for because a while they now. take the weight spin first and like you throwing all the weight to the opponent especially at the stomachs it's heavy full
It's powerful more than the knee. It's what we call high risk but high reward if you do land it. If you land it in the right spot, just like we saw there from Usman, it is game over. All of that pressure and that turning power into the liver there. He'll be on the ground for quite a while now, Dr. Ken. That is one of the most painful strikes you can take in the whole especially Muay Thai. that kick, they use the heel. They use the heel. Yeah, Yes, correct. Yeah. they use the heel. So yeah, it comes from Once out again. underneath the hip and then turns around with the back of the heel, digging straight into Punch. the liver. Ladies and gentlemen, the winner, blue corner, Usman, Uzbekistan. Full house down here tonight too at Bangla Ladies Boxing and Stadium. gentlemen, make some noise and show some appreciation to the winner of fight number 3 from And following that fight, ladies and gentlemen, we will have our first MMA mixed martial arts bout of the night, contested at 154 pounds. Maradov from Tiger Muay Thai will take on Firadav from Phuket Chalong Muay Thai. Russia versus Uzbekistan. G6 in the building tonight at Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Ladies and gentlemen, the only fight night in the island of Phuket, where we bring together Muay Thai, MMA, as well as, yes, get your phones ready right now, ladies and gentlemen, break dancing shows. And speaking of break dancing shows, ladies and gentlemen, we have the finest, the best break dancing and b-boy show in the island of Phuket. Ladies and gentlemen, make some noise and make them feel welcome. Animan Crew! Get your phones ready. ครับช่วงนี้ชมสันทนาการจากสนามมวยก่อนครับเป็นการโชว์แบ็กแดนซ์นะครับ Do not try this at home, ladies and gentlemen. Make some noise, make some noise, make some noise! Woo! Are you ready? Are you ready? B-boy. Animal Crew, ladies and gentlemen. Welcome to Thailand, ladies and gentlemen, boys and girls. Woo! Clap, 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 clap. Let's go!
finest breakdancing crew on the island of Phuket, ladies and gentlemen. Yes, big round of applause for the boys. Come on, Cap. T-Mac. Thank you very much. That's right, man. Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium, the only fight night in Phuket where we bring you Andaman crew as well as special guest DJ G6. It's time to get back into the fight night. Right now, ladies and gentlemen, fight action coming your way. This is MMA Mixed Martial Arts, ladies and gentlemen. For the ladies, maybe. This is UFC style. Ground and pound, grappling, submissions, striking, punches, knees, elbows, and kicks. Ladies and gentlemen, yes, like in the UFC, and smaller gloves too. By the way, ladies and gentlemen, and introducing right now, fighting out of the red corner, it is Maradona. And his opponent out of the blue corner, Firdavs. And here we are, ladies and gentlemen, back at Bangla Boxing Stadium for Super Saturday, our first MMA Mixed Martial Arts contest of the night. Maradov from Tiger takes on Firdavs from Phuket. Referee ready, Long way fighters ready. Ladies and gentlemen, are you ready for fight number 4 tonight? MMA action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner tonight, weighing in at 154 pounds. He represents his gym, the mighty Tiger Muay Thai, ladies and gentlemen. The gym that started it all in Geelong. His nation, Russia, Russia, Russia. Make some noise for Maradona! And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, also weighing in at 154 pounds. He represents the mighty Phuket Geelong Muay Thai and MMA gym in Geelong. His nation, Uzbekistan! Ladies and gentlemen, make some noise for Firdavs! คู่นี้ก็บ้านพี่เมืองน้องนะครับทางด้านรัสเซียกับอุซเบกิสถานนะครับซึ่งมีนักกีฬาประเภท MMA เยอะมากนะครับมาฝึกอยู่ที่ภูเก็ตนะครับมีแทบทุกยิมนะครับรวมไปถึงภูเก็ตฉลองมวยไทย MMA ด้วยนะครับอยู่ในอ่าวฉลองนะครับ And we're about to take part in the first MMA bout of the evening. Maradov versus Firdavs. Russia versus Uzbekistan. Both boys just working on those low kicks at the moment, trying to build their distance, trying to get the range sorted here. Maradov seems... Oh, another spinning attack there from Firdavs. Almost takes out the liver from the last shot. Big shot from across the ring. And a nice takedown there with the double leg there from Maradov. Firdavs trying to work his way off the bottom, trying to turn back into him to get back to his feet here. It's a beautiful takedown shot there from Maradov. Firdavs trying to work his way back up here. Trying to secure a lock from the bottom there. Almost looks like he's regained his guard there as well. Good groundwork there from Firdavs. He's just got to watch out for the heavy strikes coming on top here from Maradov. As soon as he gets those hands out and postures up. Going to see a few punches coming down.
He's got some long legs there, does Fernandez. Makes it very hard to reach his face from there. Tries to fold him over the top, just misses the opportunity, and goes through that triangle there. Trying to get his hooks in and establish himself here as Maradov. Well, he missed a few opportunities there with a little bit of ground and pound, but he's concentrating on getting those hooks in. He's going to try and look for that rear naked choke now. You can see he's got that right hand under the chin, but the left hand still free, so he won't be finishing that off. A couple of strikes there. Nothing really seems to be hitting there, though. He's got good protection there, this Fernandez. Might try and work his way through here. No, he's just got to make sure that he can keep his chin down and not get choked here. Maradov in cruise control. He's got that first hand across the chin there, but he has struggled to get the right hand back on top of it yet. He won't finish that there with just the one hand. He needs to get that second hand secure so he can lock it in. Fernandez doing a great job here defending the chokes. Now body lock applied there from Maradov. You can see he's connected his leg under his knee. He might be pretty close here to securing this one now. He's going to drop his hips out. Fernandez just has a little bit of hand in there. Still fighting off this choke. Doing a great job, but it looks like it might be starting to settle in here. And there goes the tap. Maradov worked his way through there, did the right work there. Credit to Fernandez then. He fought off all those chokes, put himself in some good position there. But it just started with a great takedown shot there from Maradov.คู่นี้ก็จบเร็วนะครับแม่ล็อกคอลูกนี้มาฟิวราวดิ้นไม่ออก Ladies and gentlemen, the fight finish on the first round. The winner by KO. Ladies and gentlemen, the winner, Mario Garcia. And there you have it, ladies and gentlemen. 2 minutes and 30 seconds into round one. Your winner via submission with the rear naked choke. Fighting out of Russia. Ladies and gentlemen, Maradov. make some noise and show some appreciation to the winner of fight number 4 tonight. Out of the red corner, Maradov. Maradov Garcia. So. คู่ต่อไปก็กลับมาสู่บรรยากาศมวยไทยนะครับนานาชาติเหมือนกันนะครับคู่นี้ Yes. Thank you, DJ G6. Ladies and gentlemen, Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. This is fight number 5 of 7 fights tonight. Ladies and gentlemen, after this fight, we have two championship fight, ladies and gentlemen. Fight number 6, MMA championship fight, and fight number 7, Bangla Boxing Stadium Muay Thai championship fight. Ladies and gentlemen, make sure you hang around and you don't miss out on all the action. But right now, we are switching up to Muay Thai action, ladies and gentlemen, for fight number 5 tonight. Introducing, out of the red corner, Aman. And his opponent, out of the blue corner tonight, Kayhan.
Referee ready. Fighters ready. Ladies and gentlemen, are you ready for fight number 5 tonight? Muay Thai action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 157 pounds. He represents his gym, Natakorn Muay Thai. His nation, Iran. Ladies and gentlemen, make some noise for Aman. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, weighing in at 154 pounds. He represents another legendary gym on the island of Phuket, ladies and gentlemen, the mighty Phuket Fight Club in Geelong. His nation, Belgium. Belgium, ladies and gentlemen, his name is Keha. Thank you, ref. Welcome back to Muay Thai once again, Mr. Sams. Thank you again, Dr. Ken. Another international bout brought to you here tonight at Bangla Boxing Stadium. Aman fighting out of Iran, taking on Christian. On the red corner, Aman Natakorn Muay Thai from Iran. On the blue corner, Christian Phuket Fight Club from Bulgaria. Bulgaria. ครับคู่นี้ก็เป็นมวยไทยนานาชาตินะครับทางด้านมุมแดงนี่ถือว่าเก่งในประเภทมวยสมัครเล่นนะครับแต่ก็เทิร์นโปรมาหลายไฟต์แล้วนะครับฝีมืออยู่ในระดับหนึ่งนะถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับทางด้านอามานนัตกรมวยไทยนะครับจากประเทศอิหร่านส่วนทางด้านคริสติยันภูเก็ตไฟท์คลับจากบุลแกเรียนะครับใจเต็มร้อยแน่นอนครับคนนี้ครับมาดูว่าระหว่างฝีมือกับหัวใจดีครับทางด้านมุมน้ำเงินใครจะได้รับการชูมือไปจากวิทริศแสงอรุณนะครับนี่คือผู้ชี้ขาดในสนามของไทยไฟท์นะครับส่วนผู้ตัดสินที่นั่งอยู่ในฐานะประธานเทคนิควันนี้ก็ยังคงเป็นธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับทางช่อง YouTube บางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมที่พยายามที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับผลักดันในพวกเรามีแรงที่จะสืบสารนะครับโดยการถ่ายทอดสดมวยไทยทางช่อง YouTube นะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับแล้วก็ในค่ำคืนวันศุกร์นะครับเรามีอยู่2วันนะครับที่ถ่ายทอดทางช่อง YouTube ส่วนอีก5วันนี้สดๆครับสนามมวยไม่มานี่ไม่ได้ดูนะครับได้ยินแต่คำล่ำลือว่าสนุกสนานนะครับนี่คือยกที่1นะครับแม่ขึ้นมาโชว์ด้วยน้องพลอยจากแคนดี้ไทยแลนด์นะครับเริ่มยกที่1นะครับแม่มาดูกันนะว่าจอมเก๋าจากอิหร่านนะครับอาญานนัตกรมวยไทยนะครับแม่มาใช้สีเสื้อนัตกรนะครับช่วงนี้ทางด้านคริสเตียนนี่มีหัวใจกับความสดนะครับพยายามที่จะแทงซ้ายมาครับทางด้านอามานเดินทรงมวยสวยนะครับแม่ถีบซ้ายมาโอ้โหแม่ลูกนี้ลงบนหัวไม่มีผมนี่น่ากลัวแล้วครับเตือนตีมานำซ้ายมาก่อนแม่ภูเก็ตไขว้กลับทางด้านบนนี่ถือว่าการก้าววงในแล้วตีจับตีเข่าวันนี้ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับมาดูว่าทางด้านอามานคิดผิดหรือคิดถูกนะครับชิงเข้ามาตีก่อนนะครับพยายามที่จะตีขวามาตีโอ้โหแม่เข้าสะโพกลูกนี้น่ากลัวครับกดลงมากดท่าใดที่ได้เปรียบนะครับAman with quite a distinct height advantage here, Dr. Ken. He's trying to use his range very well, trying to get into that clinch, pull down the head of his opponent there, Christian. Christian's got some heavy boxing. I'd like to see him try and use his looping shots, maybe the hook or the right overhand to try and catch
Aman as he's walking in. Like that shot there with that hook, that was a great shot. He needs to come back with the other side now with the right overhand to try and catch him on the way through. Very, very strong in the clinches. Aman, he's got the head control there, gets both hands over the top of the neck straight away. And Christian just having trouble there. Needs to probably drop down for the body lock there to try and nullify the clinching. He's not having any luck trying to reach for the head there. But again, if he starts throwing those looping shots, the overhands and that hook there as Aman is walking in, he's just a bit short there. He has the right idea, he's just coming up a little bit short.มาแล้วครับทางด้านคริสเตียนนะครับคริสเตียนเดินศอกซ้ายมาทางด้านอามานตีแล้วครับตีมาแล้วครับภูเก็ตไขว้กลับนะครับนี่คือแนวเขาเลยครับทางด้านมุมน้ำเงินการปล้ำตีเข่านะครับต่อยมากแม่หมดยกที่1ครับ You saw at the very end there, Dr. Ken, when blue corner Christian, he did the right thing and body locked when the clinch was getting too strong. Sometimes it's better to just try and stop the clinch than to try and exchange it when you're getting beaten so badly in it. So he did the right thing there, just going for that body lock so that he couldn't get any more knees up the top there. But he needs to work on his boxing here, does Christian, if he wants to have any chance of stopping Aman. ดูเหมือนว่าทางด้านมุมแดงนี่ชื่อชั้นเชิงนะครับน่าจะอยู่ทางด้านแดงนะครับการออกอาวุธไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับแต่ความแข็งแรงครับมวยไทยถือว่าสำคัญนะครับถือว่าสำคัญนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับเก่งไม่มีแรงนี่ก็ไปไม่ไหวนะครับ I'd like to see Christian do a bit of work on the body as well, a bit of body punching there to try and open up the hooks on top. He has to really take this and change this Muay Thai fight into more of almost a kickboxing style fight for himself to get this. With Aman's reach, it's been a bit too much at the moment. เริ่มโดนแล้วครับทางด้านอามานหัวจิตหัวใจของอามานนี่ก็ไม่ค่อยจะเท่าไรนะครับ Again, no use being in the clinch there for Christian. One, he's just not a good clincher. He's not strong enough, and the height is way too far against him here. Needs to just body lock and try and nullify this and get into the range. There he goes with that body punch there like we want to see, and then he gets the nice hook on top. If he can work those into some combinations, he might be able to catch himself. แม่ทางด้านอามานนี่ปากเคนเข่าอย่างเดียวครับเข่าซ้ายแกทำได้สวยนะครับเข่าทางด้านซ้ายเดี๋ยวแกจะยืนได้3ยกหรือเปล่ากางเกงเริ่มหลวมแล้วครับแม่บอดี้ช็อตมาลูกนี้เริ่มตัดลำตัวมันแล้วครับทางด้านคริสเตียนเดินเข้าหานะครับแทงซ้ายมาครับทางด้านอามานแกแทงสวยซ้ายได้สวยนะครับดูว่าพละกำลังนะครับพละกำลังทางด้านอามานโดนตัดลำตัวเยอะๆความเป็นมวยน่าจะอยู่โอ้แม่ลูกนี้จะศอกกลับนะครับ Needs more than one punch as well, does Christian. He's just throwing one single punch at a time. He's not going to get anywhere with that. Needs to put some boxing combinations together. Try and step on those punches if he has any chance here, because now Aman's just walking away with this. Getting that left knee up the middle every time now. มาแล้วครับทางด้านคริสเตียนตัดลำตัวหรือเปล่ามาเตะขามาอามานยังออกอาวุธได้อยู่ครับตัดลำตัวขึ้นบนอามานล็อกแล้วก็พยายามที่จะตีขวามาอีกทีหนึ่งศอกเตะซ้ายโลกโอ้โหจัดมาแล้วครับเจาะล่างมาแล้วครับต่อย1-2มาแกมาเสียเปรียบในท่าลูกกดแทงนะครับแหมลูกนี้ต้องแก้นะครับพี่เลี้ยงต้องมองเห็นนะครับ Nice crisp boxing there from Aman. มาแล้วครับคริสเตียนแกไม่มีผมด้วยครับแม่ถ้าแตกมานี่หมอเห็นชัดแล้วครับวางซ้ายมาอีกทีนึงโอ้กัดคอครับไม่อยู่ครับแรงไม่พอครับแรงไม่พอหมดยกที่2นะครับแม่มาติดต่อกันมาติดตามกันนะว่าพี่เลี้ยงทางด้านมุมน้ำเงินไม่มีคนไทยเลยครับมาด้วยทีมงานของบุญเกเรียล้วนๆนะครับว่าดูว่าเขาจะแก้ยังไงครับยังมีโอกาสนะครับดูเหมือนทางด้านมุมแดงนี่เรี่ยวแรงแกลดลงไปเลยนะครับ
Iman trying to push the pressure. Sorry, my apologies. Christian trying to push the pressure there on Arman, but just to no avail really. Throwing single shots. It's not really going to get anywhere. The backwards fighting of Arman is quite strong too. He's getting that left body kick up there now, as well as timing the knee through the middle. It's 2 rounds to none for me on the scorecards for Arman, so Christian has no other choice here but to go for broke and try and knock him out. But I really still believe if he starts working some combinations with his boxing, he will catch him out. Arman's chin is very high in the air, but yeah, Christian just throwing single shots at the minute. Needs to work his way from the body back up to the top, like a left body shot to a right overhand. Something simple like that might get him a good shot at his chin here. But the way he's fighting at the moment, Arman's just kind of cruise control now. ยกที่3เริ่มขึ้นแล้วครับคริสเตียนต้องเดินติดนะครับเดินติดแล้วต้องเจาะยางแล้วครับแล้วก็คว้างกระจกมาครับมาดูครับอย่าหนีครับอย่าหนีครับแม่วิตาริศไม่ชอบแทงซ้ายแต่ศอกมาเอาละเริ่มมั่วแล้วครับกว้างซ้ายมาเอาตีต่อยมาโอ้โหแกคว้างไว้ซะเยอะครับโอ้โหถ้าโดนเป้านี่แม่อามันจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับพูดแต่ว่าก็เริ่มแกว่งนะครับต่อยมาคริสเตียนหุกซ้ายต่อยมาอ้าวเริ่มลุกอ้าวครับกางเกงแม่เอาต่อยครับแทงขวามาจับติดโอ้โหมาได้ดอกเดียวครับลูกนี้เอาละครับดูเดือดขึ้นเรื่อยๆครับแทงซ้ายทุบซ้ายเอาบ้างต่อยมาศอกน่ากลัวครับแกไม่มีผมด้วยครับแม่แกไล่แขนได้นะครับแกตั้งแขนได้โอ้โหศอกหน้าอ้าวโลคิกมาแล้วครับมาแล้วคริสเตียนโอ้ยก3ทำได้ดีครับเดินมาตลอดนะครับบางลานี่ชอบมวยเดินนะครับเน้นมันครับไม่เอาทรงออกอาวุธกันอย่างเดียวมาแล้วครับซ้ายต่อยขวามาศอกมาตีต่อยขวามาเอากัดคอยังไม่อยู่ครับแม่ถูกกัดคอมา 2-3 รอบแล้วครับ High kick from the red corner very nice but not enough the power เอาเร็ว let's go A lot of forward pressure here coming from Christian. left kick nice Not really anything ล็อก landing ดี as well, so it's เวลาครับเวลาสำคัญครับเวลาเตะขวามาเอาคืนได้ทุกดอกครับมาช่วงปลายยก3คุณทำอะไรผมคืนไปเอาเดินครับคริสเตียนถีบมาคริสเตียนเตะขวามาเอาอามันอยู่ในมุมไม่ใช่อยู่ในจุดที่ได้เปรียบนะครับIncredible effort here from Christian, but nonetheless, it's still not doing anything. He's not scoring any points. He's not actually landing much. หมดยกเสียก่อนโอ้มันครับคู่นี้ Credit to Christian, he went all out there. He went for the, but Arman was just too tall, too intelligent. Even though it looked like Christian may have been building some momentum there, none of the shots were landing. Nothing was really working. I think, for my books, there was still too much ring control and craftsmanship from Arman there. And again, not really much Muay Thai on display from Christian, just boxing heavy. Ladies and gentlemen, the 5 minute on the final round. The winner by score. Wow, incredible, not believer. Ladies and gentlemen, the winner, blue corner. It's amazing that I told you Bangla boxing stadium like the fighter who exercise the game. Yes. Yeah. Hey, I've been wrong before and I'll be wrong again, but I didn't see that one coming, Dr. Ken. I thought for sure Arman won the very first 2 rounds. Like I said, I don't know everything, and obviously the pressure. ผลของการเดินนะครับแม่ประสบความสำเร็จนะครับจากคริสเตียนนะครับดูเหมือนสู้ไม่ได้แต่มายก3นี่แม่เอาจนขาดใจนะครับเดินตั้งแต่ยก1นะครับ
จนถึงยก3นะครับแม่อามานอยู่ไม่ได้นะครับไม่มีการพนันนะครับไม่มีการพนันถือว่าคะแนนของคณะกรรมการในชุดนี้โปร่งใสนะครับ Well, that's the fight game, ladies and gentlemen. If you want to win, don't leave it to the judges' scorecards. Couple of iffy scorecards tonight going out there, but hey, it is what it is. We move on. Like I said, I thought the Muay Thai of Aman was way too strong then, Ladies but and gentlemen, the boys and effort girls, of fight fans from all over Christian the was world, rewarded welcome with the back win there. to Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Ladies and gentlemen, tonight the official after party to Bangla Boxing Stadium is at Candy, the famous sports bars in Phuket, just around the corner. Ladies and gentlemen, join us, Candy_Thailand on Instagram or www.candythailand.com. Immediately after the following two fights, ladies and gentlemen, you're all invited to join us at the official after party at Candy, ladies and gentlemen. And right about now, ladies and gentlemen, it is championship time. And we move on, ladies and gentlemen, to the co-main event of the evening, bout number 6 for the Bangla Boxing Stadium Lightweight MMA Championship. Bratan, fighting out of the infamous Bangtao Muay Thai MMA, takes on Barazov from Tiger Muay Thai Uzbekistan versus Kyrgyzstan. A battle of the stans. Full MMA rule set tonight. Big round of applause for Katerina from Russia, ladies and gentlemen, yes. And of course, it wouldn't be a championship fight without our championship fighters, ladies and gentlemen. And fighting out of the red corner tonight, it is Bratan. And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, Borisov. And as is tradition, ladies and gentlemen, at Bangla Boxing Stadium, we have the official championship flower presentation time, ladies and gentlemen. And we have a very special guest to do so, all the way from Russia, Nikita, ladies and gentlemen, Nikita. And it is the official championship photo time, ladies and gentlemen. 4 photos, 1 in each direction. Thank you very much. Two more, ladies and gentlemen, 2 more. And 1 more, ladies and gentlemen. Thank you, Nikita. Thank you, Katerina. Ladies and gentlemen, thank you, fighters. Spasibo. Referee ready!
side, are you ready? This side, are you ready? This side, are you ready? Are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? For tonight's Bangla Boxing Stadium MMA Championship fight. Introducing first, fighting out of the red corner, weighing in at 152 pounds. He represents his gym, the internationally renowned Bangla Muay Thai and MMA. His nation, Kyrgyzstan. Ladies and gentlemen, make some noise for Bratan. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, weighing in at 150 pounds. He represents Tiger Muay Thai in Geelong. His nation, Uzbekistan. Ladies and gentlemen, make some noise for Borisov. Good luck, fighters. Thank you, Ref. And we're going to be underway very shortly, ladies and gentlemen, in our co-main event of the evening, the mixed martial arts bout for the lightweight Bangla Boxing Stadium Championship here. Bratan fighting out of Bangtao and Borisov fighting out of Tiger. Your referee in charge of the action, the one, the only, Campbell Gumby Symes. Campbell, a very, very well-equipped fighter in his own right, professional fighter with a positive record, also a current world record holder, Dr. Ken, in the Guinness Book of Records for the longest jiu-jitsu roll ever of 30 hours non-stop. So the referee in charge of the action knows MMA in and out, and we are underway. Bratan versus Borisov. And a quick shot in there from Bratan, securing himself a double leg here, and Borisov going for a ride, holding onto the ropes illegally there though is Borisov, and again with the rope grab. The referee just readjusting him into the center of the ring there. Bratan's going to try and work his way through the guard here and try and get himself into side control. Oh, Borisov getting himself up very quickly there as well, might I add. Great counter wrestling there from Borisov. Outside leg trip attempt there, and he's just gone with a hip toss of sorts there, has Bratan. Picked him up and turned him over the top of his left hip there. Like Bratan control the game on top. Bratan's going to try and work his way through there. Again, Campbell, it's the only difficult thing, Dr. Ken, with the MMA in the ring as opposed to the cage is we cannot have that continuous work if the boys go underneath the rope. So for the safety of that, you'll see a lot of the times the referee will reset them back into the center position to keep them away from the ropes. Oh, beautiful reversal work tonight from Borisov. He's had the answer to every problem here so far. Now Borisov unleashing some beautiful ground and pound there, back onto his feet. A little bit of clinch work here. Be interesting now to see if Bratan is deterred from going back to the ground there, because Borisov has reversed him two times now, both in the same way, coming into his turtle position, one time returning to his feet and the next time taking the back of Bratan. So Bratan again with an outside leg trip now, goes back down to the same situation here, but not doing much damage once he gets there, Dr. Ken. As I say that, he starts unleashing in all hell. But Borisov just always seems to be able to turn himself out. Oh, he turned himself right back into north-south position there. Actually went one step too far then, did Borisov.
Bartan going to try and make his way into full mount. Happy to go into half guard here and try and rain down some ground and pound. But again, Borisov just up like cat-like reflexes here. Just constantly getting back to his feet. But he might be getting himself in a bit of trouble here. If he keeps grabbing that rope, I won't be too surprised if we see a warning. Oh, and another great reversal there from Borisov, and ends up back on the back of Bartan. Opts to change for the single there, runs the single and hits an outside trip. What a round of extreme grappling there from the boys. And a point has been deducted here. The referee, they will normally, if it's in the heat of the moment, the referee will wait until after the round to take away the point. So I would assume that that point deduction was from all of the rope grabbing, Dr. Ken, which is illegal in MMA, especially if it's during a takedown attempt. If it stops the takedown from being completed, the point will automatically be deducted. So great work there from the referee. Seems to be maybe an injury concern here. Oh no. Unfortunate injury here, I think, has taken place here. I'm not too sure on what has happened. The blue corner accident. Arm. Double arm. Accident. K.O. Ladies and gentlemen, we have an injury stoppage here, which was looking to be one of the greatest fights we've ever held here at Bangla Stadium, with all that great work in there. Unfortunate to see Borisov go out like that, because there was some incredible exchanges of grappling going on in that fight. But that's the fight game, ladies and gentlemen, and safety is paramount for these guys. So unfortunate ending there for Borisov, what I thought was going to be an insanely high-level grappling fight. But like I said, the unfortunate injury sustained there for Borisov. And your winner by TKO, Bartan from Bangtao Muay Thai and MMA. Fight fans from all over the world, for the final time tonight, welcome back to Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy, the official sponsor. Tonight, inviting everybody to the official after party immediately after this fight, ladies and gentlemen. Grab a few cold drinks, play some pool. The official after party tonight, just around the corner, Bangla Boxing Stadium, Saturday Night Super Fights, presented by Candy, www.candythailand.com, Candy_Thailand. My name is Rafa. I have been your host tonight, and it's been my absolute pleasure. And coming up right now, ladies and gentlemen, for the final time tonight, it is championship time.
And to present tonight's legendary Bangla Boxing Stadium Muay Thai Championship belt, ladies and gentlemen, all the way from Sydney, Australia. Say hello to Alina. Alina. Thank you, Alina. Good job. And of course, our championship fighters right now, ladies and gentlemen, introducing out of the red corner, Faisal. Faisal. And his opponent tonight, out of the blue corner, it's Petzakol. And as is tradition at Bangla Boxing Stadium, ladies and gentlemen, for tonight's championship flower presentation time, we have a very special guest, also from Sydney, Australia, ladies and gentlemen. Say hello to Ire. Ire. And now it is the official championship photo time, ladies and gentlemen. One in each direction. Thank you very much. Say hello to everybody back in Australia, guys. Hello, hello. Yes. How's it going? One more, ladies and gentlemen, one more. Thank you very much, Alina. Thank you very much, Ire from Sydney, Australia. Referee ready. Red corner ready. Blue corner ready. This side, are you ready? This side, are you ready? This side, are you ready? Are you ready? Ladies and gentlemen, boys and girls at Bangla Boxing Stadium, are you ready? For the final championship fight tonight, it is Muay Thai action, ladies and gentlemen. Introducing first, fighting out of the red corner, weighing in at 154 pounds. He represents 8 limbs, Jim, his nation, Kuwait. Habibi, ladies and gentlemen, make some noise for Faisal. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, also weighing in at 154 pounds. He represents his gym, Sor Sakchai. Fighting for the Kingdom of Thailand. Thailand! Ladies and gentlemen, make some noise for Petzakol! Good luck, fighters. Super ref. เอาครับมาถึงคู่สุดท้ายนะครับนี่คือคู่เอกนะครับของสนามมวยบางลานะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ
เป็นการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาตินะครับแม่ทางด้านมุมแดงนี่มาไกลลิบเลยครับทางด้านคูเวตนะครับนานๆโผล่เข้ามาแล้วครับคูเวตแม่ไม้มวยไทยลีลาในการชกนี่ดุดันนะครับแต่ไม่รู้ว่าทางด้านไฟซ่อนเอทแลมตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ทางด้านของเพชรสกล ส.ศักดิ์ชัยนี่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับในทีมงาน ส.ศักดิ์ชัยนี่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับต่อยอยู่ที่เวทีนี้นะครับ ส.ศักดิ์ชัยไม่มีตัวไหนที่ไม่เดินหน้านะครับไม่มีที่ไม่สู้นะครับกลับบ้านไม่ได้นะครับถ้าไม่สู้นะครับต้องเป่าคาถากันนิดนึงครับเป็นการชิงแชมป์นะครับในพิกัด154 ปอนด์นะครับRed corner Faisal 8 lambs from Kuwait. The blue corner Petsakon Sosakchai from Thailand. And this bout is the main event of tonight and have the belt to the bet. Who the winner will take the belt home. Alright, tonight we would like to say thank you for the staffs or the ringers from the Candy Thailand that join with us every bout and show the size.คืนนี้ทั้ง6คู่ถือว่าก็อยู่ในขั้นของความมันนะครับไม่ว่าประเภท MMA หรือว่ามวยไทยนะครับ MMA นี่จบไปแล้วนะครับยกที่1 on the first round of the main event มวยไทยบังลาบ็อกซิ่งสเตเดียมไฟซอลนี่ฝึกซ้อมอยู่ที่เอทแลมส์นะครับในโซนของกระทู้นะครับเพชรสกล from Krabi province like he the host he offends the fighting at here Bangla Boxing Stadium by Sosakchai team oh มวยไทยซ้ายมาเอาแม่ลูกนี้บาทาลูกพักเพชรสกลต้องเดินจับนะครับลูกนี้เพชรสกลนี่ประเภทเข่านะครับ1-2มา1-2 from Faisal เอาละ this is the game of เพชรสกลโอ้โห very nice get kick and kick under nice this is also the technique of Muay Thai yeah it's not easy for the blue corner the second they have to solve the problem from punch the Faisal's 8 lambs nice yep my front elbow right kick from the blue corner get kicks one again but it's not good for the get kicks many times because make your ribs is pains sometimes it's broken because the powerful from kick it should be blocked first and get kick can save ribs and save the power man yeps the left side from the red corner very nice oh elbow from the blue corner nice timing is not good so lost a little bit body shot nice right kick โอ้หมดยกที่1ครับตีเรา the first round alright it's not sure that the belt will stay in Thailand maybe have to fly to Kuwait
Second round. Oh, Faisal still use the cat kicks and cross by the right side. Push kick. Oh! Right kick, punch. Oh, nice foot kick. The cup protector. Oh, gave a count. Gave a count in the first time. Oh, let's go.มาดูนะครับครั้งนี้รอดหรือเปล่าครับเพชรสกลแม่ไฟซอลเอ็ดแลมชนะน็อกไปนะครับในยกนี้นะครับโอ้โหเข็มขัดต้องไปอยู่ที่คูเวตแล้วครับคู่นี้แม่เพชรสกลหน้าเขียวเลยครับแม่ลูกนี้โดนน่าจะพลาดทางเทคนิคนะครับมาดูภาพช้าๆกันอีกทีครับโอ้ลูกน่าจะเรียนมาหลายประเภทนะครับทางด้านต่อสู้นะครับแม่มวยไทยนี่ล้มแล้วซ้ำไม่ได้นะครับ 5 minutes on the second round. The champion by KO. Ladies and gentlemen, the champion red corner, Faisal.เอาครับผู้ชนะไปในคู่นี้ก็คือไฟซอลเอ็ดแลมส์นะครับจากคูเวตนะครับก็ได้ครองแชมป์รุ่นนี้ไปนะครับเอาครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมิตรรักแฟนมวยชาวไทยทุกท่านนะครับต้องขอบคุณที่เข้ามาชมพวกเรานะครับเป็นกำลังใจทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับนี่ก็ถึงคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณสำหรับเข้ามาติดตามพวกเรานะครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, on behalf of Bangla Boxing Stadium, we would like to say thank you very much. Just follow us on YouTube's channel, Bangla Boxing Stadium. And tonight we have to say goodbye and see you again next Saturday. Thank you very much. Collide. Every hit breaks through the tide. Bang the baton where legends rise. Under bright lights, pistol light. Bang the fight night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Strike sharp like a lightning scream. Elbows cut through the opponent's dream. More emanate the rhythm of pain. Victory sweat falls like rain. Nice foot kick.ในยกนี้นะครับอยู่ที่คูเวตแล้วครับคู่นี้